Maksud dia kan, asal dia sekitar garis atas ini dengan sekitar garis bawah ini, dia masih boleh terima. Dia tinggi sedikit kah, rendah sedikit kah, asal sekitar garis tengah ini, masih boleh terima. Halo guys, guys, mari kita teruskan perjuangan kita dan kita berada di bab 2 yaitu pengeluaran. Oke, ini ialah bab 2. Ini kita sudah habis, ini kita sudah selesai. Jadi hari ini kita akan masuk 23 yaitu kawalan quality. Ini guys, kawalan quality. Jadi apa cerita kawalan quality nih? Jom kita teruskan. Di sini. Oke. Kawalan quality ini ada 4 subtopik dia guys. Oke, jadi apa sebenarnya kawalan quality ini? Kalau katakan kita keluarkan banyak produk lah, beribu-ribu produk, beratus-ratus keluaran, tapi tidak quality, tidak arti. Sebab tidak juga karena jual. Las-las orang akan ignore kita punya produk, sebab tidak memberi faedah kepada diorang. Jadi apa itu kawalan quality? Ini. Pemeriksaan terhadap produk, supaya menepati piawaian atau standar dia, menepati piawai. Sebab kalau katakan kita keluarkan banyak produk sekalipun, las-las tidak digunakan, itu sebenarnya satu pembaziran bagi kita dan merugikan syarikat. Apa kepentingan dia? Mengurangkan kos pengeluaran. Bayangkan kita buat produk, lepas itu dibuang, sebab tidak boleh digunakan. Nah, itu merupakan kos sudah itu. 1 kali, 2 kali, 3 kali, mungkin kalau berpuluh-puluh kali. Itu adalah kerugian yang sangat-sangat besar kepada syarikat. Jadi dengan adanya kawalan quality, kemungkinan kerusakan dapat diminimalkan. Mungkin sekali, lepas itu mungkin tidak sudah kerusakan. Jadi kos pengeluaran dapat dikurangkan. Yang kedua ialah kepuasan pengguna. Katakan kamu pakai suatu produk, sangat-sangat bagus tahu. Jadi kamu akan ada repeat order lagi. Siapa yang untung kalau ada repeat order? Company juga, syarikat juga, firma. Jadi yang ketiga ialah image syarikat. Mungkin kamu ada produk yang kamu suka, bagus ini syarikat ini tahu begini gini. Kemudian kamu rekomend sama kawan kamu, produk yang keluaran syarikat begini bagus tahu. Kalau 10, 20, 100 orang yang buat begitu, review yang positif begitu, maksud dia kan image bagi syarikat itu akan meningkat tahu. Jadi apa keluaran syarikat itu, walaupun bukan produk itu saja, customer dia akan setia. Itu ialah satu kelebihan untuk syarikat. Jadi mengurangkan pengeluaran, memberikan kepuasan kepada pengguna dan menjaga image syarikat atau menaikkan image syarikat. Ada tahu yang company yang pernah ada rekod yang tidak bagus kan? Jadi kalau katakan dia ada 5 produk, satu ya produk dia tidak oke, terus dia akan bilang, jangan kita beli itu produk dari syarikat ini, sebab dia tidak bagus tuh. Produk itu tidak bagus tuh. Sedangkan satu siapa produk dia yang tidak oke itu. Tapi oleh karena dapat image yang buruk, maka produk-produk lain pun terus tidak dibeli. Itu satu kerugian itu. Biasanya dia akan tarik semua barang-barang yang tidak terjual di kedai itu balik ke syarikat itu. Itu yang punya pengedar-pengedar pun tidak mau. Terpaksa diorang tanggung kos yang tinggi itu. Sekarang kita pergi kepada proses kawalan quality. Dia ada 4 ini. Rancang, buat, semak, dan tindakan. Plan, do, check, act. Contoh dia begini lah bahkan. Katakanlah kamu buat rak bunga. Kamu buat rak bunga kamu kan. Kamu rancang dalam lukisan dulu. Saya mau begini. Kemudian saya punya rak bunga begini. Dia mesti 2 tingkat begini. Kan? Ini rancangan kamu. Lepas itu kamu tengok betul. Macam tidak kukuh saja ini. Nanti kalau katakan pasu yang berat-berat di sini, mungkin dia akan jatuh. Jadi ubah lagi balik. Kalau boleh saya mau frame yang lebih besar. Frame lebih besar, saya mau dia supaya dia macam ini. Frame dia besar begini. Yang dia pun besar macam ini. Itu contoh dia. Maksud dia kan rancang. Lepas itu coba buat. Buat. Kemudian las-las. Tengok balik dia punya ini. Buat. Semak. Kemudian tindakan pembetulan. Ini
macam tidak dapat angkat ini. Kalau bunga yang pas dia besar, jadi tidak jatuh. Oh, tukar pergi frame yang lebih besar. Jadi di sini kita sudah nampak 4 dia punya proses ialah rancang, buat, semak, dan tindakan. Dan perlu kamu ingat dalam periksaan ini adalah proses. Proses maksud dia perlu ikut dia punya urutan. Oke, seterusnya ialah kaedah pemeriksaan. Kan kawalan quality ini ialah apa dia bilang tadi itu? Pemeriksaan. Oke, jadi di sini kita ada beberapa kaedah pemeriksaan. Yang pertama ialah pemeriksaan menyeluruh. Oke, untuk makluman kamu, bagian ini agak populer. Yang kaedah pemeriksaan ini. Oke, kaedah pemeriksaan yang pertama ialah pemeriksaan menyeluruh. Oke, apa itu kaedah pemeriksaan menyeluruh? Dari nama dia pun kita nampak sudah menyeluruh dibilangkan. Jadi maksud dia kan setiap produk itu akan dicek setiap satu. Kalau katakan kamu mengeluarkan rice cooker sebanyak 100 unit, satu itu rice cooker kamu cek, dia punya current ada atau tidak, dia pandai panaskah tidak, cat dia macam mana, sambungan dia oke, tidak, dia punya soket dalam oke tidak. Contoh begitu setiap satu. Kalau kamu keluarkan 1.000 unit, 1.000 lah kamu cek satu. 10.000, 1.000, satu. Jadi dia ada pro dan kontra ini yang menyeluruh ini. Tengok, dia hanya sesuai dilaksanakan bagi produk pengelolaan secara tempahan, di mana unitnya kecil, dan dia tidak sesuai, kalau dia punya unit terlampau banyak, yang massa, katakanlah kamu kasih keluar, aku tekanlah 100.000 unit, kamu cek satu ada yang tumpul kata ada, mana praktikal, tapi ada keburukan ada kebaikan dia. Oke, kita pergi yang kedua, yaitu plan pensampaian. Ini terbalik dengan yang tadi. Kalau yang menyeluruh itu semua dia cek satu-satu, biar begitu banyak pun satu-satu dia cek. Tapi yang ini pula pensampaian pula, banyak unit keluaran dia ambil sampel saja. Kalau katakan 1.000 unit, 10 jadi ambil untuk wakil ataupun sampel daripada lot itu. Jadi kalau katakanlah 10 itu ngam, lulus, maka dia akan anggap yang tidak kena periksa yang lain itu pun dianggap oke. Jadi ini bagus ini sebab untuk menjematkan masa, kan? Itu menjematkan kos. Mungkin kalau 1.000 unit keluaran, yang kena cek hanya 10 saja, satu orang buruh pun boleh cek. Berbanding dengan yang tadi itu, yang pemeriksaan menyeluruh itu, kalau 1.000 kau punya keluaran, 1.000 lah kena periksa. Jadi sekarang saya mau nyatakan dia punya keburukan dan kebaikan. Untuk yang pemeriksaan menyeluruh ini, dia punya kebaikan ialah setiap satu produk karena cek, karena semak. Jadi tidak mungkin ada produk yang tidak oke. Setiap satu kena cek, 100 produk 100 lah kena cek, 1.000 lah. Tapi dia punya keburukan, sangat-sangat mengambil masa, memerlukan kos yang tinggi. Setiap satu produk kena itu cek. Kalaulah 10.000 keluaran, berapa orang buruh yang diperlukan? Ramailah, dan kos buruh meningkat. Kan? Tapi kebaikan dia punya quality confirm bagus. Setiap satu kena cek karena tes sampai dia oke, baru kasih pas dia. Tapi yang ini pula, yang satu pula ini, pensampaian ini, dia punya kebaikan ialah dia cepat. Sebab dalam 1.000 cek 10 saja. Kalau 10 oke, yang lain pun kira oke. Tapi dia punya keburukan, ini risiko. Karena kemungkinan dari 1.000 diambil 10, yang baki dia itu kemungkinan tidak oke. Jadi kalau begitu, tiba-tiba orang terbeli yang tidak kena cek itu, yang selain 10 tadi itu, ada cacat dia, image syarikat akan terjejas. Jadi macam mana kita mau pilih? Macam mana syarikat mau pilih, mau yang inikah atau yang nina? Ini bergantung kepada polisi syarikat. Ada syarikat yang biarlah dia bilang, saya tidak cek semula dia bilang, tapi dia sedia untuk itu menerima apa-apa kesan. Ada pula syarikat yang sanggup, saya mau semak setiap produk walaupun saya rugi dari segi kos buruh, tapi saya mau syarikat saya bagus tapi image. Itu. Jadi itu adalah bergantung kepada syarikat punya keputusan. Jadi kamu nanti sebagai pengurus pengeluaran lain kali, kamu akan nasihatkan kamu punya ketua, apa dia punya keburukan, apa dia punya kebaikan. Yang seterusnya ialah alat kawalan quality.
alat kawalan quality ini macam itu anu bah. Kalau katakan kamu mau sapu rumah kamu kan, dia ada banyak cara kan. Kalau katakan kamu mau sapu pakai penyapu biasa kan, penyapu biasa pun boleh, atau mungkin ada yang pakai mop pun boleh, atau mungkin ada yang pakai vacuum kah, apa alat dia lah. Jadi cara-cara ataupun dia punya alat kawalan itu berbeza-beza, alat kawalan quality dia. Oke, yang pertama apa? Oh ya, sebelum saya terlupa. Dalam beberapa buku, dia punya alat kawalan quality ini agak berbeza, Pak. Oke, dia punya susunan, dia punya nama pun ada perbezaan. Tapi lebih kurang juga dia punya kandungan lah secara keseluruhan. Oke, yang pertama ialah kawalan proses secara statistik. Statistical Process Control SPC. Oke, tengok. Merujuk kepada kawalan quality dengan menggunakan kaidah statistik. Beberapa sampel diperiksa secara berkala. Apa maksud berkala? Mungkin 1 bulan 1 kali DP check, 1 bulan 1 kali DP check, berkala. 1 tahun 1 kali, 1 minggu 1 kali, itu maksudnya berkala. Sama ada sampel tersebut berada dalam had kawalan statistik atau sebaliknya. Tidak had atas dan had bawah. Oke, nanti ini diterangkan dalam contoh seterusnya, ada itu. Sekiranya ukuran quality purata sampel produk berada dalam had kawalan. Oke, yang ini pun nanti akan diterangkan dalam yang poin seterusnya, lebih kurang sama ini. Pengeluaran produk akan diteruskan, manakala jika sebaliknya tindakan pembetulan perlu dilaksanakan. Oke, ini nanti saya akan terangkan dalam yang seterusnya ini, ada lepas ini. Oke, yang kedua ialah analisis nilai tambah. Apa itu nilai tambah? Nilai tambah merujuk kepada peningkatan bersih nilai output berbanding nilai input cost dalam sesuatu aktiviti transformasi. Maksudnya macam ini. Kalau katakan kita pakai begini cost untuk buat satu produk, oke, lepas itu dia punya hasil begini. Kalau hasil dia itu lebih teruk daripada apa yang kita jangkakan, bandingkan dengan yang lain lagi. Ini kita labur begini saja, lepas itu dia punya hasil sedikit. Ini kita buat begini, dia punya penambahan, dia punya hasil tinggi. Jadi dia kaji mana satu. Dalam proses transformasi itu kan, proses transformasi ialah proses mengubah input kepada output. Jadi mana nilai tambah yang tinggi, maka dia lebih produktif, maksudnya bagus. Mana nilai tambah yang rendah, cost yang kita pakai begini, tapi dia punya hasil sedikit saja. Macam kurang bermanfaat kepada syarikat. Jadi aktiviti transformasi yang punya nilai tambah yang bagus akan diambil. Sedangkan kalau yang rendah itu, yang tidak bagus itu, dia akan reka semula, dia ubah sesuai semula, ataupun ini kita tidak pakai, tidak memberi untung kepada kita, malah menambah cost. Oke, maksudnya macam itu. Jadi ini maksudnya ialah dia mencari mana yang hasil dia oke sedikit, kasih kekal atau kasih bagus. Yang tidak oke, dia punya hasil, jadi buang. Itu ialah analisis. Kita kaji dulu setiap satu mana yang kita buat. Kalau yang oke, kita teruskan. Yang tidak oke, singkirkan. Oke, yang seterusnya carta kawalan. Ini yang saya bilang tadi tuh hampir sama dengan yang Nina. Jadi ini kalau kamu paham dia punya konsep dengan ini, kamu akan dapat pemahaman yang lebih kurang sama. Oke, mari kita tengok. Carta kawalan quality dengan menggunakan kaidah grafik. Oke, ini dia ada grafik ini. Oke, jadi beberapa sampel akan diambil produk ya. Dan cek. Oke, katakan sampel pertama. Kata ini had kawalan atas, maksud dia had kawalan yang boleh diterima. Kalau dia paling bagus quality pun kita akan cek sampai sini. Ini pula quality yang paling teruk yang kita boleh terima. Garis tengah ialah purata. Jadi cek quality yang pertama, sampai sini. Ngam, terima. Ini walaupun dia rendah, tapi masih oke. Walaupun dia rendah, oke. Yang paling bagus sebenarnya di tengah-tengah lah. Kan, so dia macam yang paling purata bah. Maksud dia kan, asal dia sekitar garis atas ini dengan sekitar garis bawah ini, dia masih boleh terima. Dia tinggi sedikit kah, rendah sedikit kah, asal sekitar garis tengah ini, masih boleh terima. Ini dia tinggi sedikit ini, tapi masih oke. Ini rendah sedikit, masih oke juga. Asalkan berada di bawah dan di atas yang ini, dan berada di purata yang ini. Oke. Yang contoh yang ini nih. Ini oke, ini pun oke. Tiba-tiba ada satu yang terlampau teruk di sini. Oke, maksud dia ini mesti dicegah, ini mesti diobati, ini mesti
cek apa masalah ini macam ini ya. Disebabkan telah melebihi daripada had kawalan bawah. Ini teruk sudah ini. Jadi macam ini tadi itu kan dia ada had atas dengan dia ada had bawah. Jadi kalau dia melebihi ataupun terlampau kurang daripada had itu, maka tidak oke, perlu dibuang. Jadi maksud dia perlu disemak semula. Sekiranya corak taburan berada di antara had bawah masih oke lagi, diterima. Tapi kalau tidak akan dihentikan. Oke, macam itu. Seterusnya ialah kajian quality cost. Oke, di sini ada beberapa jenis cost ini: cost pencegahan, cost penilaian, cost kegagalan luaran, dalaman dan luaran. Analisis ini merujuk kepada mengenal pasti proses yang terpaksa menanggung cost yang tinggi agar tindakan dapat diambil untuk mengurangkannya. Jadi cari mana cost yang paling tinggi itu, oke, kasih elak dia. Sebab terpaksa syarikat menanggung cost yang tinggi untuk itu kan. Cost pencegahan ini ialah mencegah sebelum masalah berlaku. Apa objektif dia? Menghalang produk berkualitas rendah sampai kepada pelanggan. Latih kau punya pekerja, biar kau tanggung dia punya cost latihan, yang penting kualitas produk kau oke. Itu dipanggil cost pencegahan. Kalau pekerja itu sudah dilatih, maka harap-harap tidak lagi produk yang tidak oke. Cost penilaian. Sudah ada produk, perlu dinilai, tapi dia memerlukan cost. Sebab kita perlu ada buruh yang mau digaji untuk periksa, peralatan dan perkakasan untuk memeriksa, termometer kah atau apa-apakah. Itu cost penilaian. Tapi mesti kita buat supaya kita boleh kenal pasti mana produk yang tidak oke. Itu cost penilaian. Cost kegagalan dalaman. Produk yang kita kasih keluar itu belum mulai kena jual, kita cek, alamak, yang ini macam tidak oke lah, terpaksa buang lah. Itu cost itu, tapi belum sampai kepada pengguna. Kalau cost kegagalan luaran, produk itu sudah kita jual sama orang, dan dia dapat, lepas itu kita kena tanggung dia punya tuntutan jaminan. Bos, saya mau tuntut jaminan kau punya produk sebab buruk kau punya produk. Itu ialah cost kegagalan luaran. Itu pun cost juga itu. Jadi dalam bagian ini kita akan kaji itu quality dan cost supaya mengelakkan daripada kita menanggung cost yang lebih teruk, yang lebih tinggi. Oke. Pasukan penambahbaikan quality. Dia ada satu pasukan untuk mencek quality. Harap-harap dengan pasukan ini kan, maka kita punya quality akan bertambah bagus. Sebab dia ada kumpulan khas, pasukan khas untuk mencek itu, melibatkan jabatan keuangan, kejuruteraan, pemasaran dan sumber manusia. Semua dalam dicek. Penanda aras. Apa itu penanda aras? Penanda aras ialah, contohnya begini. Kita pergi melawat sesuatu syarikat yang jauh lebih oke dari kita sebagai kita punya panduan. Kalau kamu belajarkan, ada kawan kamu satu orang yang lebih bagus dia punya keputusan dari kamu jadikan dia sebagai rujukan, sebagai contoh. Kamu pergi bercakap sama dia, macam mana kamu buat soalan, kau punya markah lebih tinggi dari saya. Itu maksudnya, kau menanda arah dia. Kalau dia bilang kita buat begini, cara ulang kaji begini, ikut dia punya cara. Jadi kawalan quality berdasarkan kaidah penanda aras adalah kaidah menjadikan satu standar syarikat lain atau orang lain, kalau individu lah, sebagai pelajar lah, untuk memperbaiki prestasi kita, prestasi organisasi. Dia macam ada contoh lah, orang lain dijadikan sebagai sampel ataupun contoh rujukan kita. Itu ialah penanda aras, benchmarking. Yang terakhir ialah pendekatan kawalan quality. Ini ada 3 ini, pendekatan kawalan quality ini. Input, proses, dan output. Paling senang begini punya contoh. Katakan kita mau buat kerepek ubi kayu. Ubi kayu, jadi kita ada ubi kayu kan? Ubi kayu yang masih mentah. Jadi
Kawalan input ini ialah dikenali juga sebagai kawalan awalan, yaitu kita cek saja itu ubi kayu. Kalau dia ada macam hitam-hitam kah, buruk-buruk kah, jangan ambil. Sebab nanti kalau kita buat dia punya keropok, langsung dia akan hitam nanti sini. Nah, jadi ini dia dipanggil kawalan awalan. Awal lagi, dia punya input sudah dicek saja. Oke, ini pula masa dia buat memotong, menggoreng, mau packing dia. Nah, ini ialah semasa. Jadi cek juga di sini. Nah, ini dipanggil kawalan proses. Semasa proses itu pun kita kena semak juga. Kalau itu ubi kayu yang terbaik punya quality di sini, pun kalau dia punya proses tidak cantik, maka tidak juga bagus dia punya produk akhir. Nah, oke, jadi kawalan input, semasa dan selepas. Oke, jadi yang selepas itu ialah selepas itu produk sudah siap, cek juga dia punya penyimpanan, teknik pengangkutan, pakai lori yang bertutup. Nah, contoh begitu. Jadi 3 tadi itu kawalan input, yaitu produk yang sebelum siap itu cek semua dia punya alat-alat lah, dia punya input-input itu. Masa buat pun cek juga, api dia ngam tidak, minyak dia ngam tidak, proses menggoreng dia ngam tidak. Nah, kan kalau pisang kita bagus, lepas itu kita salah goreng, salah juga. Oke, dan yang terakhir itu tadi ialah kerepek tadi itu. Sudah siap, cek dia punya suhu, tempat menyimpan, ngam tidak. Nah, perlu ke ekon atau tidak. Nah, kalau terlampau lembab nanti dia lembut. Nah, itu contoh dia. Jadi ini pendekatan kawalan quality ini ada 3. Input, yaitu yang awal-awal itu, proses, yaitu semasa, dan output ialah selepas produk itu siap. Oke guys, jadi kita sudah habis 2.3 ini. Kita ada 4 subtopik tadi itu, konsep dan proses kawalan quality, kadar pemeriksaan, alat-alat dia tadi itu, dan pendekatan kawalan quality. Jadi oke, terima kasih karena telah mengikuti video ini. Kita akan sambung lagi dalam video yang akan datang untuk subtopik yang seterusnya. Jadi selamat belajar dan jumpa lagi. Bye bye. Peace.